Anguila de río. ¿La que se muere que está por fuera? No, que hacer la vez, pero Anguila de río. La calaboza. Vamos a sacar una parte más alta. Increíble. Increíble. Buena. sí, señores, véanlo. Voy a lanzar. Lo piensa, lo mide. Calcula ahí. Salta el sapo. Ahí viene la iguanita. El otro. La calaboza después del aguacero que cayó. Increíble. Vamos bajando de la batea número 1. Siempre es lejitos y dura. Pasamos a mirar y vea cómo quedó después del aguacero. Increíble.